Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Lavek helkatiye, halamın oteye. Lavek helkatiye, halamın oteye. Ev şahı pirike, imanat teheye. Ev şahı pirike, imanat teheye. Eşka dila zorem, velleh bilumere. Ez zanım bekleşem, şansımın tüneye. Ey gidi dünyayı, ey gidi malkayı. Eşka dila zorem, velleh bilumere. Ez zanım bekleşem, şansımın tüneye. Ey gidi dünyayı, ey gidi malkayı. Aryan dis bar dune. Were li cem min. Bera me. Saeta te xweş be. Gelek sax bim. Kanê? Maria ez ji tişkî bipirsim. Hefta din te çil stendiya min date. Dedim okus pokus kiribû. Ana destê min tiştine ez ê çav bikim. Kanê îro wê çi bibe? Em ê vegerin jûrî ew çi bidem razî ne. Sayın Soner Arıca siz buyurun. Ne düşünüyorsunuz ve puanınız? Ben de mi? Evet. Tabii duyamıyoruz birbirimizi. Olağanüstü bir şey değil sizinle başlıyoruz. Ee, ya açıkçası şarkının ikinci bölümünü daha çok beğendim. Birinci bölümünden. 9 veriyorum. Ne? Yekun Berî heftakê bi rastî jî min fêm kir ku dengê te li pir li stranên Botanê li aliyê Colemergê tê. Tu stranekî yani heftak te tu stranekî Colemergê bêj ez ba wer dikim wê gelek dengê te bê. Ez jî neh didim. Gelek sax bim. Mamoste? Ê min her heftê ez Maria dibînim her heftî ji heftiya dî xweştir. 10. 10. Spas. Gelek sax bim. Kadri Pek çi bide em godarî dikin? Maria em dizanim ku gelek baş dibêje lê îro performansê min ne eciband ez wî bibêjim.